Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaling na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning Udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ayan, maray na aga po sa tuyang mga paraantabay, mga ka-consumer, maray na aga, ngunyan po, aldaw nin Biyernes. Abril 29, last Friday of the month of April, So, sa Giraray, ini ang sa indong makakaiba, digdi sa radyo, DZGB, sa programang Usapang Consumer at Negosyo, si Bem Romano Birango po ini. Ibanan nyo po Giraray kami sa laog nin sarong oras alas 11 hanggang alas 12 po nilodto digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Sabi ko nga ni Biyernes unyan, kaya kita ang mag-iiribanan. Nahihiling kita sa 729, nadadangog kita sa 729 kHz sa Radio DZGB as in naka-live stream po kita via Facebook page sa DZGB News Online, buda sa Samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. So, April 29, 2022, last Friday of April, sa Sabado sa Domingo, Mayo 1. Mayo 1 na sa Domingo. Sa sunod na semana, week after next, iyon na po ang satuyang burutuhan. So, ngunya na aga sa satuyang pag-urulay-ulay dahil igwa kitang mga diriskutir na kang mga nainot na Biyernes digdi sa satuyang programa manunungod sa mga diretsos kang mga konsumidores, diretsos tagabos bilang mga konsumidor. Iyo ini ang pinakaobheto kaining programa ta na maimpormaran ang satuyang mga consumers kan sa indang mga diretsos asin gusto taman na ining mga diretsos na ini ma-practice or ma-exercise kan sa tuyang mga consumers kaya padagos ang samuyang pakikipag-ulay-ulay sa Indo manunungod digdi nga ning padagos man kitang ma-remind kaining sa tuyang mga diretsos asin kung paano ta ini mai-exercise. So, day ko na pagparapahaluyon pa ining sa tuyang tema ngunya na aga. May connection ini digdi sa sarong diretsos kang mga konsumidor. Diretsos tang mga konsumidor. Igwabakit ang 8 rights. We have 8 consumer rights. Kang mga nainot na programa ta, maski sa tuyang usapang trade live via sa Facebook ta, urulayan ta itong saro sa mga consumer rights. Itong pigaapod tang right to redress. Itong kung paano kita mag-demand kay itong sa tuyang mga kung aggrieve baga kita bilang consumer, daita na ako aso gusto ta, nagbakal kita ki produktong may diferensya or may depekto o serbisyong dai kita na satisfy kang serbisyong pig-avail ta. Ito po ang pigaapod na right to redress. Pwede po kita magreklamo. So ngunyan, saro sa mga diretsos pa kang mga consumers, ining pigaapod tang right to information. So digdi po sa right to information kay puhanta po maaraman ining mga iba-ibang impormasyon manunungod sa mga produktong pigbabakalta. Saro po digdi ini pong
labeling and packaging requirements ka mga produkto na available sa merkado na sa tuyang pigbabakal o pigtatangkilik. Ano po? So makikipag-ulay-ulay giraray sa to para ihiras kung ano ang mga importanteng impormasyon na dapat nindong maaraman manunungod sa labeling and packaging requirements. Sabi ta nga ni, igwa kitang right to information. Ayan. So, ipa-midbid ko giraray, maski midbid na nindo ini, kinita na nakakaiba digdi sa programa, si Mr. Ruben Sombon, ang samuya po digdi sa DTI Region 5, na Division Head sa Consumer Protection Division. Sir Ruben, maray na aga giraray. Welcome giraray po. Digdi sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Bati undang unaan sa tuyang mga paraantabay, Sir Ben. Okay. Liwat po, marhay, Diyos marhay na aga po sa gabos. Diyos marhay na aga, Ben. Asin sa imong mga parandangog, mga followers, kan sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Friday na naman po, saro naman po kitang saro naman pong oras kita magtataw ng impormasyon regarding po sa mga derechos kan sa tuyang mga konsumidores. Ayan, okay. So, Sir Ben, bago kita magpadagos, gusto ko giraray pala ulito na ang programa tang ini libre sa mga kapotan, pwede maghapot, ang sa tuyang mga paradangog, asin pwede man mag-comment sa comment section kung igwasin ng mga issues and concerns, manunungod sa temata or maski kung ano pa man na programang gusto nindang maaraman manunungod sa DTI, pwede po sinda maghapot. Libre po ang paghapot. Igwa kitang line na pwede nindang i-text. Uliton ko giraray sa number 0999-883-1471. Ayan. Uliton ko po giraray 0999-883-1471. So, welcome po ang gabos ng mga kahapotan. Tanganing si Sir Ben yaon sa satuya para magsimbag kang satuyang mga kahapotan manunungod digdi sa temata. Okay. So, Sir Ben, ining pinag-aapod tang labeling and packaging requirements, other than igwang karapatan ang satuyang mga konsumidor, igwang derechos, right to information. Inibaga, Sir Ben, yaon man ini naka-stipulate man ini duman sa satuyang Biblia sa DTI, so Consumer Act of the Philippines. Adi, Sir Ben. So, pwede tawan mo sindagiraray ki parang background kung ano ini. Sige, Ma'am Ben. Pero bago kita magpadagos duman, may naling akong nag-chat sa tuya. Ay, wow. Sige. Baka maligawan to po at yan. Pa-shout sige. out mi digdi sa San Francisco, Legazpi sa pamilya Asaytuno na nakatuto po sa inyo sa mga from Mr. Jose Junior Banyare. So, Diyos marhay na aga po sa pamilya Asaytuno po, sir. Okay, so sa San Francisco dumana iyan sa medyo kang parte kang Legazpi. Southern Barangays kang Legazpi. Oo, ayan. Okay, salamat sa pagantabay, sir. Sige, Sir Ben, please go ahead. Sige po. So sa liwat po, ang pirmi kapigbabasihan in Consumer Act of the Philippines, Republic Act 7394, kung sa Ma'am Ben nakagduman so kay puwantang protektaran ang interest ng mga consumer. Kay puwantang i-promote sa general welfare and kay puwantang mag-establish kay standards of conduct for business in industry. So saro po ining labeling and packaging nakapalawag naman na kay puwan ining mga gabos na produkto na pigo-offer for sale, consumer products na putikan, consumer products and services. Kay puwan po, igwasindang nagkakanigong labeling and packaging, labeling requirements. Kumbaga sa Ma'am Ben, kung ika magabukas, kung nag-order ka online sarong produkto, ang primero mong ihilingong ka ito, kung ano ang nakasurat naman, pag-deliver sa imo kang courier, baka bako sa imo. So, kay puwantang mahiling, kung may establish sa duman na talagang sa tuya itong padarang ito. So kay order ka. So, saro yan sa mga kay puwantang itatao ta senda, manog sa labeling. Kasi, ang sa tuyang estado, sa tuyang gobyerno, pigi-enforce po ini na
compulsory dapat ang labeling and packaging para maaraman kang consumers ano niya sa produktong pig-order niya, ano sa quality, ano sa kung pirang kilo, pirang gramo ang sa iyang na-order, kung tama ba sa sa pig babakal ta, para po yan po sa kaaraman po sa tuyang mga consumers. Para po kung sakali man ma'am, magkakigwa sila ki comparison. Basta free sila magpili kit produkto. The same product, with different nga sulaog sa ingredients na katawan taki free na to choose yung mga consumers kung saan nila gusto magbakal. Ayan, oo. Kaya nga ni importante talaga ini Sir Ben na maaraman kan sa tuyang mga ka-consumer ining sa indang mga diretsyon. Halimbawa ining pigaaputang right to information, dapat yaon dyan sa mga impormasyon tanganing ang consumer maging protected siya sa mga misleading na mga impormasyon, tanganing magiyahan siya itong mga impormasyon na yaon duman sa produktong ito na kaipuhan niyang hanapon, giya ito sa lambang saro sa tuya ng mga consumer. Tanganing magkaigwa kita kay itong pigaapod ta Sir Ben na informed choice. Iyan ang dapat na i-exercise. So ngunyan Sir Ben Tabi, siguro na lang, ano ang mga dapat hanapon kan sarong konsumidor, kan sarong consumer pag-abot digdi sa mga labels? Igwa ba kitang mga minimum labeling requirements? Ano ang mga dapat na hanapon ninda na dapat presente dyan sa produktong iyan? Sige ma'am Ben. Sa liwat ulitin ko, ining rules sa labeling, applicable po ini sa gabo sa consumer product na pipapabakal digi sa Pilipinas, whether na kung imported siya or locally manufactured. So, and ining sa labeling and fair packaging ma'am din, bako lang dito ay ang nag-i-implement yan. Katuwang tapo siyempre si DOH para po sa mga drugs, pharmaceuticals, and of course so DA para po sa mga agricultural products naman. So gabos po yan na produkto na kay puan igwaning nakakanigong labeling. So madumang kita ma'am Ben sa isasabi mong minimum na requirements ka. Yes po. Nagkapira po ini ma'am Ben, ang pinakainot kay ni kay punta mahilig duman sa sarong produkto. So tama na trade name or brand name. Okay. So, for example nga igwa kang produkto ma'am Ben, Bems lipstick niya. So kay puan naka-registered siya. So bago siya dapat naka-imprinta duman sa produkto mo. Kung igwa kang trademark, mas maray po na i-rehistro mo sa tuyang IPO Philippines, so Intellectual Property Office, para po din siya makopya. So, yan po yan. And of course, pangtulo ma'am Ben, so registered mong pangaran, business name ka manufacturer or importer, distributor, repacker, or consignee in the Philippines. Kaya po, registrado po sa business name ninda. And pagkatapos kay itong business name, kay po ang tamahiling duman so address kang manufacturer. Kasi po, napaka-importante para po sa satuyang pag-trace kung sakali nagkigwa kita ki-issue duman sa sarong produkto. So, present and complete address nga na pikakagta dyan, including so numero, so street, so city or municipality, province, or basta gabos na pwede tang matrace so kung saan located ining nagibo ka sa rong produkto. Okay. And masunod pa dyan, ma'am Ben, ininaso alat mong ingredients kang sa rong produkto. So, general make or active ingredients kang sa rong produkto. Kasi baka nagbakal ka ki lipstick tapos may allergy ka pa lang duman sa sarong ingredients, may iwasan mo po ito. So duman ka sa sarong produkto na mas mas akma sa imo, di ka ma-allergy. Kasi kaya nga ni importante niya na mahiling. Kaya nga ni kasi lalo sa mga babae, importante yung lipstick, di ka mo nakakaluwas na di magpahid sa kansendong lips. Kasi nga para and masunod ta yan ma'am Ben, so net quantity or content. So laog kung pirang gramo, so binakaltang sabon, 250 grams, 100 grams,
in terms of weight or measure, ang pigagamit na sa liwat ko niyan, ma'am, so metric system na, no? So kilogram, or kaya, in millimeter nga yan, yun na, so, pagsukol takang ang sulaog kan sa rong produkto. Kung imported naman, kay punta mailing, ma'am, kung saan hali, so country of manufacture, kung sa made in China yan, made in Russia, made in Ukraine, kay punta po nakatagpo yan dapat. Pero kung sakali man na din nakalaag, so country of manufacture naman sa produkto, tiga-assume yan, ma'am, na made in the Philippines yan. So locally manufactured yan. So sabi yan sa kay puwantang tatandaan. So, nagdadarago mo yan, lalo-lalo may mga aki, ma'am, mag-antabay po kami kasi importante yun na-discuss ma'am, ipaliwanag kasi na kung gaano ka-importante sa mga instruction duman sa labeling. Lalo na may mga aki bagang yan nagaling. So baka nalingat ka mo si baby nindo na lunok sa sarong part kang sayang kawatan. So baka nakakagduman sa labeling na dahil pwede sa araw kayo ng edad. So mag-antabay po kamo para po ma-discuss na po yan. Papaliwanag po taod-taod. Okay. Ayan. So ito Sir Ben, ang mga basic or minimum labeling requirements na kaipuhan presente iyan sa bawat produkto kasi syempre halimbawa nagbakal kita sa rong produkto, igwa kitang reklamo, may diferensya o dapat yaon dyan so pangaran kang produkto, kang manufacturer, so address ta nga ning sususugon ta kung saan ito hali. So yan ang pinaka basic dyan. Kaya dapat talaga lambang consumer, maging man kita, maging maikmat kita, dapat bako sa nasu, sige sa nabagang purot, sige sa nang arong kayan, pigihiling so mga nakasurat dyan sa produkto. Okay, so ito kasubago Sir Ben, sinasabi mo na igwa kitang mga labels na importanteng yaon sa mga specific na produkto. So po nang garo Sir Ben, itong sa alimbawa mga kawatan. Di ba? Ano ang mga dapat hanapon kan sarong magurang na nagbabakal kikawatan? Diyan sa produktong iyan, tanganing maasigurar na ang sa iyang aki safe maggamit ka iyan nakawatan na iyan. Sige, ma'am. Garing mas nabaga na pamutag sa tuya. Ako guilty minsan kang RTM. Sa kaling igwa kang minsan bagay igwa kang nagbakal ka man ki bagong cellphone data naman pibabasa so garing booklet duman na sa day or sa mga instructions, di ba? Dire-diretso na kita. Kung nag-assume kita na kaya ka nang gibuon itong pagpalit ng battery, pag-on, data ara, may mga instructions pala duman na baka importante yung na maraot sa cellphone talaga na bago. So baka ma-void lugod sa warranty na pigapunta. So sa mga pawatan ng mga aki, ma'am, importante yung po sa mga magurang na hihilingon po nito sa label kang kawatan. May mga kakaag po dapat duman kung pirasuidad na para duman sa aki. Kung halimbawa ngayon, 1 year old so aki nindo. So di mo siya pagbakalang basaw mo itong mga kawatan duman, kung akma ito para sa aki. Kasi baka iba duman, ma'am, kay mga parts na so nakaka-choke baga sa aki. So natatanggal siya tapos minsan ang aki data arang mahilig yan duro-diretso, mag-furious pang aki. Duro-diretso yan, imbis na parungo, duro-diretso yan sa ngimot. So baka mag-cause sa dito mapighagad na aksidente. So importante yung maray na tigpaparumdum ta sa mga magurang na ang pagbakal po kikawatan magayong pong yan sa aki kasi maski si Sayman gusto ta maugma sa mga aki. Pero dapat kaakibat yan, ma'am, sa tuyang responsibilidad na maging safe. So, may mga toxic pa yan na, ma'am, na yes, na mga ingredients. Pwede. Anyway, piga-monitor man yan kasi tuyang mga pag-iriba sa ibang agency. Yan ang mamanog sa mga kawatan. So, mga ingredients kaya lalo-lalo na sa toxicity na piga-upod. So, dapat yan mag-circulate sa market na may mga ingredients na raot sa health kan sa tuyang mga kaakian. So yan sa mga kung nagbabarakal diyan kay mga kawatan, aram ko. Pero may kamalagbabarakal kasi affordable na minsan na kita sa mga Chinese store na pigapod ta kada mga kawatan. So
be careful po kita sa pagpili ka mga kawatan. Dapat po, di ba sa pag naling ka sa color na gusto ngayon kang aki ko, babakalan ka na to. So without knowing na iba pa lang so Harmful pala. harmful pa so mga ingredients. Okay. Sir Ben, bago ako maghapot kang susunod kong kahapotan, ikaw din nag-text, Sir Ben. Hello po, nata po, dai na monitor ang mga motor parts stores na Chinese at Taiwanese about sa pricing ninda. Iba-iba po ang price ninda na kung saan halangkaw ki 40 to 60 pesos ang price against sa price kan ibang tindahan. So stores po sa Peñaran de la Pula-po in front of Old Shell, dai pati nagtatao resibo an itaos sa imo so order slip. Sige, Sir Ben, saroon tango na ini. Enot, Sir Ben. So itong mga motor parts na pigsasabi niya na iba-iba ang pricing. Ano ta kaini, Sir Ben? Igwa kita kaini, di ba? Bako man siya kasabay sa sige daw, Yes, Sir ma'am. Ben. Please go ahead. So may pick up po check kita sa piga monitor lang. So basic Yan. necessities And and prime. prime commodity. Mhm. Basic necessities and prime commodities. Kung sa Opo. nili po so piga monitor kan ibabantayan kan dito kasi kay puwan ni sa oral daw ang pagkabuhay. Pagkabuhay. So di kita mabubuhay na mga wara ini mga produkto under kang basic necessities and prime commodities. Manugod dyan sa mga motorcycle Motor parts. Yun po ang di siya kasabay naman sa piga monitor kang presyo kan DTI. Pero di po ibig sabihin Na pwede na sinda pwede na mag-presyo sinda kay gusto mag-presyo. ninda. Oo. ang pigataw na diyang kaning tips ma'am Bem, sa mga RPM. Kadakol po bagang motorcycle parts yakong dyan sa satuyang rona so nagsulputan na sa mga motorcycle parts mugad may mga libreng kabit ay libre ang pag-install sa mga binakal mong parts duman sa motorsiklo mo. Bawal ang kabit. Bawal ang kabit. So, pag-install ka mga motorcycle parts, iyan sa mga pag-inganyo nila. Kunyan po ang tip ka duman sa mag-canvas po ka mo, ma'am, sir, kang mga motorcycle parts na gusto niyo bakalot. Halimbawa ngayon, nag-canvas ka mo sa 5 tindahan na parehas na produkto given na assuming na the same products, the same specs, the same size, the same brand, po. Magpili po kung pinakabarato. Pero hindi po ang tipa. Halimbawa nga isa kung 5 tindahan, ang presyo kan sa room part is 100 pesos. So sa roon naman is 105. So sa roon naman is 110. Tapos sumasunod man igwang 106. Tapos supang ultimo na ngayon itong nailing is 200 pesos. Or, baliktad man, 50 pesos lang ngaya. Okay. Kaya na. So, way above duman sa napakamba sa Montulo, 4. So, ang pigataw ta sa indang is dumang ka mo sa halos pagka-arani sa presyohan. Di ka mo duman sa medyo ababao na mo, 50 pesos sa pigsabi ko. So, bago, 50 pesos compared duman sa 100 pesos. Nakabarato ka man nga ni, pero baka pagpapabakal niya itong araw kito kay baba compared duman sa mga karabayan niya. So, duman ka po sa medyo harani. Mag-canvas na lang po kita kung nga rin po ang pwede tang nahiling tang pinakambarato siguro sa satuyang kakayahan, sa satuyang budget. Kasi nga po, nasabitan na kanina, yan po mga motorcycle parts, they po yan kasabay duman sa motor kang DTI sa basic and prime commodities. Pero Sir Ben, pwede taman like kung talagang sobra man kahalangkaw so presyo duman sa sarong tindahan. Correct. Tapos compare duman talaga sa prevailing or totoong presyo ka itong sarong produktong ito. Pwede taman iyan pag-adalan or evaluate para yes, sa... Yes, ma'am. Actually, nakot makitang na mga reklamo. Pwede man po kamo mag-file kay sa Moya, kung ipapaabot po nila sa Moya kung ano pong tindahan yan, tapos imbestigar man po kang DTI kung nataan ito sa presyo niya. Rest assured po na actionan po yan kang DTI. Magduman lang po kamo sa pinakaharani nindong DTI provincial offices or digi sa Moya regional office para po mahiling ta po maimbestigaran kung tama po yan sa
sambit Opo. po nindong presyohan. Pero daiman talaga, Sir Ben, ibig sabihin na magkakapareho ang presyo ninda. Halimbawa, gabus ngaya 100 pesos, gabus na tindahan 100 pesos. Daiman, not necessarily. Oo. Basta, kanya-kanya man sindang pagpresyo kang produkto ninda. Basta, bako man so way, apod ka ini, na halangkawo na Harayo, duman opo. sa true worth kang product. Ano po? Okay. Pero may isa ro pa siyang concern manunungod sa pag-issue kang resibo. Ano, Sir Ben? Bako na iyan concern, pwede niya iyan ipaabot actually sa BIR. Taigwaman ka iyan ang BIR, Key Pigigibong Aksyon. So, duman po ma-report sinda sa BIR manunungod sa dai pag-issue ki official receipt. Ano po? Okay. So, mabalik kita duman sa tuyang pig-urulayan kanina. So, mga ano ang dapat hanapon sa mga labels kang produkto. Depende, Sir Ben, yaon na kita duman sa minimum, sa basic, Digdi kita ma-specify kita kay mga produkto. Halimbawa, ngayon, Sir Ben, mga food products, mga, igwang mga specific labeling requirements man, di ba? Sa food, halimbawa, igwang additional na piglalaag dyan na labels, na giya sa mga consumers or protection sa mga consumers. Ano, Sir Ben? Yes, Ma'am Beb. Example sa mga food products, Ma'am Beb. Ayaw po dyan nakakaagaw sa mga ingredients. So, duman po sa mga ingredients, babasahon ta duman. So, kung ano sa mga laog duman sa produktong ito. Baad kasi igwa ka mong, nasambit ko kanina, na igwa ka mong allergy duman sa sarong ingredients kito. Kaya po, mahiling po nindo. So, maging guide ta po yan para maibitaran ta kung ano man ang maging cause sa kitong certain food products na nabakal ta. Baka sabihin ta, data nahiling baka sabihin ta, baka expired na ngayon itong produktong ito. So, therefore, ang expiration date, importante naman siyempre yan, na mahiling ka naman kung dapat nakakagman siya sa, lalo na sa mga food products, Ma'am Beth. So, yan nga, sabi mo, Sir Ben, kanina, bako man sana si BTI ang bantay ka ini ng mga labeling requirements. So, halimbawa, pag-abot sa food, pag-abot halimbawa sa expiry date, dapat yaong baga dyan. So, expiry date, buda akong kasuarin ginibo. Kung may mga reklamo sinda, manungodigdi, maduman man sinda sa Food and Drug Administration. Yes. Ano po? Oo, ayan. So, importante na hilingon itong mga expiry dates ka mga food products na binabakal ta. Buda, so sabi mo kaso bago, Sir Ben, so igwabaga iyan na iyan, so may mga arug-arugan nutritional facts, so mga ingredients na yaon. Mga curious sa health. Sa health. Arog ta, Ma'am Beth. So, kung may mga fats naman, medyo igaiwasan ta kung mga kung pero nga yung calorie content na arugdaan. Pero ang sugar, yaon na yan duman makukuha sa nutritional facts. Ayan. Tanganing magiyahan kita, ay, di ako kaini mabakal ta. Mataba pala na ako. Ay, di ako kaini mabakal ta. Baraot ka ni ang sa kuyang figure, dati ng raot. Sisi nagsabi. Okay. So, iyo, Sir Ben, kanina, na mention tangani sa mga kawatan, may mga chemical contents. Dapat, yaon dyan, nakalaag iyan sa mga labels. Halimbawa, Sir Ben, di ba kang pinita man inipig sasabi, halimbawa sa mga Christmas lights, Sir Ben? Di ba? Igwa ka dyan ng mga pighahanap man, ng mga labels, Yes, Ma'am Beth. Sa liwat ang araw ka na Christmas light na nabanggit mo. Siyempre, ang init mong hilingon. So, PS or ICC stickers. Yan, okay. Kasi ibig po sabihin ko yan, pag nabakal po nito yan na igawa ng PS or ICC sticker, nakasiguro kita na puminasar po yan sa requirement kang standard kang Christmas light. Masunod po yan. So, gamit kang Christmas light, Ma'am Beth. Outdoor or indoor. Ayan, so, importante yan. Tapos, masud ka yan, hiling mo ta dyan. Kung mahilig kita magsugpon ka mga Christmas lights, may maximum lang pong sets kung pera ang dapat ang isugpon sa Christmas lights. Base naman sa kakaag sa instructions kang manufacturer.
So, halimbawa, hanggang tulusan na. Dahil mo na paghiriton na mas may aram ka sa electrical, oo. Di mo pag, di kaya pa man niya yan. Di kita po mag-aro yan. Di kita mag-assume na aro yan. Duman kita pero safe na pigtatarampang kang naayo duman sa kaag duman sa instructions sa labeling ng sarong produkto. Tama, oo. Kung sa Christmas light, Sir Ben, igwakit ang iyan nga ni na pigsasabi mo na hanggang tulo lang na magkasurugpon. Pareho man kang mga dati mo nang nasabi, sa paggamit man kay extension wire, dapat hilingon man related to this ining right to information, dapat hilingon man pala, Sir Ben, kung ang ano nga ni ito sabi mo, so kapasidad ba? Ano bang voltahe? Yes. Ano ba ang so tingiling dyan? may load yan, Ma'am Bem. May load, oo. Sarong extension wire. Kasi sa liwat, pero permiten ni tiga extension wire. Kasi guilty kita, maski ano pang paguna ta. Naging guilty kita. Kasi so extension wires, halimbawa ang saksakan is good for 4 na saksakan mo. Talagang i-maximize na yan. Sayang man niya, may bakante pa, makisaksak daw nga niya. Sinaksak mo na so electric fan, so ref, so TV, tapos nagplansya ka pa. Sinaksak mo pa sa plansya, habang nagaplansya ka, mas maringaya digita. Yaw sa electric fan, nakahiling pa ako kan TV. Nakahiling pa ako kan teleserye na paborito ko. So habang nagaplansya, sinarabay mo na duman. Not knowing, Ma'am Bem, so load lang na kaya kay itong extension wire. Baka na-enjoy ka maghiling ki TV, di mo na iling, di mo na reparo. Medyo nasusulo na sa wire, sa extension wire mo. So, very careful pa kita dyan. Oo. Sir Ben, saan yan nahihiling na load? Halimbawa, mabakal ako kay extension. Duman mismo sa packaging niya. Kung wala sa packaging, yaw niya sa packaging. Yaw mismo sa produkto, kumpira lang sa kaya niyang dadaraho na voltahe, itong extension wire. So iyan ang dapat tanghilingon. So sa mga labels na dapat available dyan sa mga extension wire, iyan na load. Kumpira ang kayang load. Yes, Ma'am. Mahiling tayo yan duman sa produkto mismo. So may mga computation man duman eh. Tapos so pag-compute naman kayan, so mga appliances na sa mga appliances. Igwa man na mga rated wattage, kumpira lang yan, na pwede mong isaksak duman sa extension wire. Ngunyan, ang naging ko sa kan Ma'am Ben na di nakikaya kay itong extension wire, physically, maramdaman mo kung nakaputan mo sa extension wire na medyo mainit na talaga siya. Indicator po yan, Ma'am Ben, nag-overload ka na duman sa extension wire. So, pag-arog po kayan, bulnuto na nindo o tanggalo na nindo sa mga nakasaksak duman sa extension wire. Kasi nga, kaya na po niya extension wire lang yan, bako yung permanente na gagamitin mong saksakan all throughout kang lifespan kan sarong appliances. Yun lang nga gamitin ko kasi nagtitipid ako. Hindi po pwede yan. Ang extension wire, gamit lang po yan. Sa mga medyo emergency na kinapos lang sa distansya kang appliance, gagamitin mong equipment kung masasaksakan mo mismo. Hindi po yung piga-advise kang sa tuyang mga experts na forever nagagamit mo sang saksakan talaga. Di po pwede. Ako pati guilty ako ka Sir Benta. Sa kwarto baga ang saksakan niya harayo duman sa pigakatulugan. So magamit. Kaya forever na itong nakalaag na extension wire. Pero siguro gari baka okay na lang ta. So mga charger man sa laki cellphone nga mga dit lang yan ng mga konsumo kang kuryente, mga charger. Oo. Pero tapos charge ka di Ma'am Ben kang sa imong kang sa imong kang rechargeable na plancha. Joke lang. Iyan sa Sir Benta. Saro ako sa mga dain na nagpa-plancha kibado. Pero dahil mo pagiliw ang bado ko, baka sa runggas, mailing mo, naglalakaw-lakaw ako, gumuson ang bado ko. Natapaday ka nagpa-plancha. Dahil ko man matubod na nagtitipid ka sa kuryente. Nagtitipid sa kuryente. Yeah. ang Sir Ben, ang advice ko dyan, pag malaba, pag masampay, arug-arug na kaiyan para dahin na Ma'am Ben, expert kami dyan pag-abot sa labahan. Alam niya ako paano yan, ding gunot. Ang paglabo ni Ma'am Ben, sa mga nagdadarangog mo niyan, baka sabihin nindo
Dahil man niya naglalaba. Joke gayon, joke. Dahil ito totoo po niya. Oo, Ang paglaba, di ba? Ayan nagtugod sa tuya pang mga nakabalian. Bumabanlaw ka na. Ang ultimo mong banlaw, Ma'am Ben, di ba? Dahil mo na siya papagaan. Dahil mo na siya pipiripiton. Para di magunos. Idediretso mo siya duman sa hanger. Alba sa polo mo. Idediretso mo na sa hanger. Tapos dahil mo na siya papagaan. Dahil mo siya bibiribidan. Tangan pagmarakayan, dahil siya bako sa gunos. So that's the time na pwede mo na siya giraray, isuklog giraray. Kasi hindi ka na magplansya. Pero Sir Ben, haluyon mo na yan magmara. Saan mo sa likod. Sa likod kang ref. Iyon, ito ang challenge ta duman. Bata mo niyan, unpredictable na baga ang weather. Minsan mainit, mauran, balik-balik ako sa sampayan para magluwas na naman ka mga sinampay. Duman mo sa day na oranan. Ang sinapaw niya, Ma'am Bem, bataram ka, nagkakaroon na naman ako. Ang pagsampay mo, Ma'am Bem, ang mga bado mong bicolor, dahil mo pagparababa doon sa init ng aldaw para magpapalay. Ayun, mina-fade. Madaling mag-fade. Aram ko yan. Air dries na napiga-apod. Pero kung ikaw ka mag-dryer, kung ikaw kang dryer, mas mahalaga. Mabayad ka naman sa konsumo kang kuryente. Pero baka sa kanya na panahon, medyo kaipuhan ang dryer dahil nga ni sa yan, sige sa ng uran, maski summer na, uran para uran. Ang problema kan, Ma'am Bem, suparong naman. Pag doon nagmarasa, no? Sir Ben, ang bigururunan ta ba mano kun sa paglaba. Igwa kita. Dahil kumusta ako na si Sir Jo. Ay, yan lang sa mga lideresta. Ano na ako nagdadangog si Sir Jo? Baka busy. Ko, Ma'am Bem, ang nakaantabay sa tuwing niya, si Madam Helen Manila. Ay, wow. Si Madam Helen Manila. Good morning po. Baka nagalaba ka. Take our advices po, Ma'am Helen. Ayan. Good morning, Boss Helen. Wow. Si Sir Jo, dapat nagdangog po ta siya. Tanganing mahagadan taman siya ki tip. Kung ano ang sa iyang sikreto. Nga napabarong ko ang mga bado ni Sir Jo, mga mahamuton. Baka di siya nakaantabay, Ma'am Bem, ngunyan. Di siya nakaantabay ganyan. Ba, naglalaba? Office hours, ikano talaga, Sir Ben. Sir Jo. Yeah. Ayan, okay. Sir Jo, so pag baka nakaantabay ka, tawal mo kami kitip manunungod sa isarong consumer tip sa manungod sa paglaba. Okay. Ayan. So mapadagos kita, Sir Ben. Igwapa kita, Sir Ben, na mga inaapod dyan sa labelings. Igwa dyan ng mga precautions. Kaso bago, nasabi mo na itong susa, pag-abot sa aki, di ba? Oo, pag-abot sa aki na mga hawatan na this is not ngaya for kids or for children below 1 year old or below 3. Araw ka yan. Igwa pa mga ibang produkto na dapat yaon iyan available na mga precautions naan. Sabi mo nga, kaso bago, Sir Ben, pag-abot baga sa mga food products, yaon dyan sa mga, mga ingredients. Pero gari, Sir Ben, minsan may nahiling ako na ngayon. Kadaklan bagang mga produkto, Sir Ben, ay mga, so may mga allergies. Ang kadaklan dyan, peanuts ang saro sa mga ingredient na gari, dakol ang mga ka-consumer ta na allergic sa peanuts. So, kadaklan may nahiling ako dyan. So, yan ang piga-apod ng mga precautions. Ano, Sir Ben? Ano pa, Sir Ben? Paborito ko yun ng peanuts, kaya dapat wala kong allergy dyan. Buaka. Okay. Ano ba, Sir Ben, ang mga produkto na dapat igwa iyan ng mga precautions? Igwa man gari, Sir Ben, kay ito, gari, halimbawa ang apod ka ini, iyan baga, Sir Ben, na yero, igwa iyan ng mga nakalaag manggay dyan na for roofing? Tama? Igwa bang bakong for roof? Igwa pa yan, Sir Ben? Yes, Ma'am Ben. Igwa pa. Requirement po yung kasatuyang standard sa mga GI sheets. Kaya po nakakagit ito. Additional po ito na duman sa mga labeling requirements niya na required kang sa yero. Additional po itong for roofing use na po nakakaag duman. Para maarama ka mga konsumidores na pang-ato po yan. Bako yan pang-tudal.
So mga arte member na so para talaga yan sa mga sa para sa mga kaaraman mga kansatuyang mga consumers kung saan po iyang gagamiton. Parehas ma'am kang so alcohol baga Opo. nakakag dyan na dakulaw niya na for external use only. So, yung mga arte na mga labeling na minsan data pig mamangno na importante yung pumarayan. Bako po yan na so alcohol na for external use only. Kaya po nilalay ko na yan. Bad kaya inumunta. Bako po yan alak bata ko. Para silang yan kang alak yan. Pwede inumon. So di po magkaiba po ang ingredients kang alak naman sa alcohol talaga. Kasi baka malingaw kita. Alcohol man yan di po. Kinakag po dyan na sa bote kan sa tuyang alcohol na for external use lang dapat. Only. Oo, ayan. Sir Ben, nagsimbag si Boss Helen, nag-comment si Boss Helen. Sabi ni Boss Helen, good morning. So tungkol sa paglaba, iyan nga ang topic na diit ang makukontribute ko. Daong siya ni Joseph. Si Joseph, dakol ang makukontribute si Sir Joe. Si Boss Helen, diit da ang makukontribute niya. Okay. Ayan, bago kita magpadagos, igwadig gari public service, gusto magpa-public service announcement, isingit ta Sir Ben. Go ahead. Hello po, magandang umaga. Sir, pa-public po sana, nawala po si Pico nang sumakay ako sa Queen Bus. Kung sino man po nakapulot, ini po ang contact number. 0963 881-2694. Ulitin ko po, 0963-881-2694. Siguro, ma'am, ma-request man kita sa DZGB, sa mga masunod din ng programa na kung pwedeng pakiulit-ulito na lang po ining public service announcement ni Ma'am Ibardaloza Espinas Liza Ana. Nawawala yung CP niya nung sumakay siya sa Queen Bus. Ang Queen Bus, Sir Ben, so pasining iyan sa mga Sorsogon ba? Matnog, tama. Gari mga pa-Sorsogon iyan. Ang mga Queen. Oo. Okay. Ayan. So, yan po. Pakiulit-ulito na lang po kang mga masunod na program sa DCGP. Ayan. Okay, Sir Ben. Yun na-mention na itong mga dapat hanapon kang satuyang mga ka-consumer sa pagbakal ki mga produkto, ining pigaapod tanganing labels, no? Pero Sir Ben, gari igwaman ki prohibition. Ano ang dapat na ikaag kang satuyang mga sellers or manufacturers sa sarong produkto? Igwang Yes, mga prohibitions. So, tama, Sir Ben. Medyo Sige, dakol, please. Ma'am Ben. Ang inutos Opo. Yes. kay po ang gabos na labeling na nakaagduma sa mga produkto, so nababasa, Ma'am Ben. Okay. Pwede, dapat ang yaon dyan, English or Tagalog kung sa tuya. Di po pitugutan sa mga na data na sabutan kung ano po sa yaon dyan. Kaya nga nag-enforce ang sa tuyang gobyerno na dapat ang labeling requirements nababasa nasa sabutan. Baka kasi may mga characters dyan na data nababasa, warak translator. Pinagbabawal po yun. Sarap po yan sa pinagbabawal, man din. Ayan. Tapos po dapat nababasa ta. So, nababasa ta. Importante yan, lalong-lalo na sa mga pagkaon tapos bulong, Ma'am Ben. Yes. Di po kita basta-basta maniwala sa pigsawi lang sa tuya kang nagpapabakal sa tuya na maray iyan sa rayuma na panlahi without reading kung ano itong lahid mo duman. So, iyan po, iyan, Ma'am Ben. Dapat nababasa ta, nasa sabutan. Ayan, Nababasa asin, nasa sabutan. Iyan so pigaapod ko baga Sir Ben na kinalingking. Bawal dyan ang mga kinalingking. Kung igwaman Sir Ben, dapat igwang translation. Yes, Ma'am Ben. Ayan. Correct Okay. Oo. So yan Sige Sir Ben, ano pa po ang mga prohibitions? Ang masunod, Ma'am Ben, kay Puan, warak kang mahiling dumana sa produkto mismo na no return, no exchange. Yan. So, babawal po yan kasatuyang lay na kay Puan, hindi kita magkakagdumakin no return, no exchange. Kasi po sa ruyang pigtatawan, data ng pigtatawan so consumer na kung igwang depekto so produkto. Hindi siyang chance na magbalik o magpa-repair ng produktong ito. Nagbabawal po yan, Ma'am Ben. Ayan. Okay. Ano pa, Sir Ben? And of course, ang data piglingawan, so price tag.
Ayan. May presyo, dapat ang mga produktong pigo-offer for sale. So, permita man niya piga discuss yan na price Hanap. tag na yan, ano yung mga price tag na yan, ano yung mga price list na yan, nakikuha niya ako sa produkto para po maaraman ka na ang produktong ini, pipapabakal mo as is. Kasi ma'am Ben, baka papayawan tag giraray sa price tag, baka nagkagduman price tag ngayon is 1,000 pesos. Tapos Opo. pag cash, 1,000 pesos. Pag card, Ayan. 1,100 pesos kasi magcha-charge in the key. Kasi po pwede yan. So kaya po, Bawal. bawal po yan na araw kaya na pagpresyo. Hindi po dapat i-charge kang para tinda itong i-charge sa inda kang bangko pag nag-offer sila na credit card ang pinambayad. So kaya kasabay na po yan dapat sa produktong ito. Hindi po dapat i-charge sa konsumidores itong charge kang bangko sa inda. Kasi yan na credit card na bayad, i-charge baga ang bangko, no? So, po dapat siya i-charge kang seller duman sa mga Merchant, seller, oo. Kaya dapat, ang importante, saro sa ng price tag ang yaon sa produkto. Pinagpapayagan sa na ang gari duwang price tag kung ang sarong produkto naka-sale, or may discount. Oo. So, kaipuhan yaon dyan. So, price before the discount at saka price after the discount. Okay. So, ano pa ito, Sir Ben? So, mga dapat tang maaraman or dapat maaraman kang sa tuyang mga consumers. Pag-abot naman, Sir Ben, sa mga packaging ba? Sa mga packaging requirements, igwa ba kita kaiyan na dapat tigsusunod? Pag-abot sa packaging of products or product packaging requirements? Igwa kita kaiyan, Sir Ben? Yes, ma'am. Pero pa ini sa medyo mahilig bagta ko niya. So, mga package na pipapadara. So, baka nagpapadara kita mapapasaon na produkto. So, kaya po nakakagduma sa packaging mismo na fragile, di ba? Mga arukiyan. Tapos, isa nasa box, nakakagduma na this side up kasi di pwede itong pabalito ko narukiyan. Baka maros so, produktong yaon sa laob. Itong kahon na piglaogan ta. Kaya importante yun yan na kung mapapasaon, pagkagan duman sa na fragile yan para sa pag-handle kang courier depot sinda masalama. Okay. So, ayan. Manunungod naman, Sir Ben, sa maduman kita sa, di ba, sa pag-abot sa mga violations na or halimbawa ang sarong establishment or ang sarong manufacturer sinda nagsunod duman sa mga labeling and packaging requirements. Igwa ba iyan na piga sanction ba iyan ni DTI kung sinda may violation as regards labeling or packaging requirement? Yes, ma'am Ben. Siyempre, pag under kang Consumer Act na may tigbalgar manungong sa labeling requirements ta. Iba pong mga penalty siyempre na ipapato sa tuyong opisina kapag ang findings ta ngaya is talagang di sila nagsusunod naman sa labeling requirements. Nakakapira na pong establishment mang ang napatawan ta ki mga penalties manungod sa labeling requirements ta. So Okay. ang kaya is pera kang administrative fine igway na criminal penalties sa provision ta kang sa Consumer Act, ma'am Ben. Ayan. Ayan, tama Sir Ben, tama talaga na dapat ito magsunod sinda para isinda duman ma-penalize, no? Kasi yaon iyan sa tuyang Consumer Act of the Philippines. Tapos sigo iyan na kaakibat na mga penalidad. Sir Ben, may hapot digdi si Ma'am Helen Manila. So Yes. may observation siya and then may hapot. Saro sa mga observation niya ang prevalence kang Korean food products being sold in Korean stores without English translation. If Korean products are sold in Korean stores, exempt ba ini sa English translation?
Ano ba ini, Sir Ben? Korean stores, pero sa Philippines. Ano? Siguro ang gusto Ayo, sabihin ni ma'am, Boss yes, Helen. yes. Oo. So, Oo. ang rule ka dyan is, dahil pwede kasi the following rule shall apply to all consumer products sold in the Philippines, In the Philippines. whether locally manufactured or imported. So, Oo. Or Ma'am whether it is being sold in a Korean store, but the Korean store is within the Yes, Philippines. So, bawal So, manggiraray. opo. Bako manggiraray exempted sinda Yes po. na Kaya po, magka-AGCI translation. kaya speak discuss na kanina, Ma'am Ben, na importante yun na mabasa at masabutan kung ano itong ingredients na yaon dyan sa produktong ito. Yan, sabi mo kanina na baka may peanut na ingredients, may allergy ka. So, parang dahil mo maiwasan, nakao mo na pala, dahil mo aram na iba pala na ingredients na rin. So, importante yun sa labeling na may translation siya na masasabutan kang gabos, Ma'am Ben. Okay. So, ayan, Boss Helen. Ayan na po, nasimbag na po ni Sir Ben. So, sa imong kahaputan. Ano po? Ayan. Okay. So, Sir Ben, pag abot digdi sa labeling and packaging requirements, gabos na mga product sold in the market, bako digdi exempted. Ano, Sir Ben? Even the ining mga construction materials, igwa Yes, man ma'am. iyan dapat na mga labels and mga requirements pag abot sa labeling. Halimbawa, pag abot sa ano, Sir Ben, sa kabilya sa nangani mismo, no? 'Di ba? Igwa ka diyan na sinasabi na ini ang dapat hanapon na label. 'Di ba? Kabilya yan, Sir Ben. Dahil man makasurat diyan kikadakol na mga letra, ano sana, Sir Ben, nga ni ang pigahanap ta sa kabilya? Okay, manugod sa kabilya, Ma'am Ben, yaon duman dapat nakatag sa mismong kabilya so logo kang manufacturers. So approved logo kang manufacturers. Then of course, yaon duman kung anong size so kabilya mismo. So grade niya, so size niya, yaon po dapat nakasurat duman mismo kasabay sa pag-produce kang kabilya, duman mismo sa mismong kabilya, every meter kang kabilya dapat mahiling kayo approved manufacturer's logo. That's Logo. yung pag-trace ta kung kisait nagibo kayo. Aside kayo na logo, Ma'am Ben, iba pang ibang nakakaag dyan dapat sa So size mga gayon. kabilya. So size, tapos so hali mismo sa planta, may mga etiketa na pig-upload. So iba siyang nakakaagduman sa rumbog ko nga kang kabilya, composed of 50 pieces kang kabilya. May tag duman, nakakaagduman kung sisay so nagibo, so size, sain, ginibo. Yan po. Sa bugkos na iyan. Bako iyan individually sa kabilya. Kaya lang, sa pag-retail tangani, pag dinerata na yan sa mga retailers then naman ito, nahali na siya. So, ang traceability na lang na matatada, itong nakasulat logo. duman sa kabilya mismo. So logo. Oo. Logo. Kasi igwaman kita kaya nagari ano yan, legend or index na pag nahiling ka itong logo, sisa ining company, taga sain. Pwede taman iyan mahanap sa parte na kang DTI. Ano po? Correct. Okay. So ayan, ano pa, Sir Ben, ang sa tuyang dapat na ipaintindi, ipasabot sa tuyang mga consumers, manunungod digdi sa labeling and packaging requirements. Siguro na-mention ta na itong mga specifics, siguro bilang pang ta na, Sir Ben, pang huring mensahe ta na or final message ta na po sa satuyang mga paraantabay digdi sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Sige na po, Sir Ben, pwede ka na po magpahayag kan sa imong huring mensahe. Nako, ang sa kuyang paglansar kan sa kuyang kandidatura. Ma'am Bema, saliwat po sa mga nagdadarangong ngunyan. Ang samuya pong perming remind sendo na iyan ang mga labeling na yaon dyan sa produktong iyan. Sinurat po iyan dyan, kinag po talaga iyan dyan. Pig-require po iyan kang government na yaon po dyan. Bako lang na pagbaliwala unta. Importante yung pong marayan sa tuya, sa manunggo sa safety ta, sa health ta, so kayo po maaraman kung ano po ang ingredients o additional instructions manungod po sa produkto. Dito po pagbasang-basango na
nakabakal na kita ng produkto, itatapok na so packaging niya, so karton ta, basura na, diretso na kita duman sa paggamit. Kindly po, basaon pong maray kung ano ang instruction duman para po maging safe po kita sa binakaltang produktong yan. Liwat po kung wala po kamong mahiling na any labeling duman, magduda po kamo, di po nindo pagbakalon. Magsanggunit po kamo sa DTI para po sa nagkanigong aksyon. Kung jurisdiction po kan DTI yan, a-actionan niyo po yan. Kung daiman, syempre, action na ito mangraray by endorsing it to proper agency na mag-handle kayan. Sabi ko lang, Ma'am Ben, manong mga bulong, tapos mga pagkaon, tabakot, tapos jurisdiction. Pag-abot sa labeling, iyan ang mga produkto niyan. Igwang ahensya man kayan, ang DOH, FDA, ang Yes, nagabantay or pwede man sinda. Oo. Yes. Liwat man ba na panghuritan na ngunya na katapusan kang bulan, siyempre may masweldo. O siyempre, maski puro paano, mabakal kita ka mga gusto kang babarakalon ka. Ilingon po nitong maray ang mga labeling na yaon dyan. Kung tama po, so babakalon nito, kung pirang gramo ang yaon dyan, dapat iyuman po dapat ang magluwas tamang sa produkto mismo. Halimbawa, nagbakal ka mo sa 2 kilong process na karne na tusino, dapat sa 2 kilo man talaga dapat ano to magluwas kayan. So saro yan sa mga tips na Ma'am Ben na maging mapanuri, sabi na maging mapanuri, mapagbantay kita mga consumers kasi na po sa panahon niya na medyo difícil sa tuyang pagkabuhay, liwat po piga-advise ang mga consumers na maging mapagmatsyag, yung value for money ninda, difícil ang pagkita kang kwarta ko niyan. Siguro doon pang maray na tama so binakalta. Ayan. Okay. Ayan. Salamat na maray, Sir Ben. Saro na naman ining mahalagang mga impormasyon na naipahayag ta, naibahagi ita sa satuyang mga ka-consumer, digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. So, day po kamo magsawa na mag-abangkan sa muyang programa kada Biyernes, alas 11 hanggang alas 12 ninudto, digdi po sa Radio DZGB, digdi sa muyang programang Usapang Consumer at Negosyo, kang DTI Regional Office 5. Ayan, so Sir Ben, it's Friday, thanks God, it's Friday, April 29, last Friday of the month of April. So sa masunod ng paghirilingan po digdi sa programa, Mayo. Sa masunod na Lunes, Mayo 9 na, pirilian na. So siring kan sa tuyang pinag-urulayan na right to information para sa mga ka-consumers sa mga butante man, dapat i-exercise naman ang satuyang right to information para midbidunta ang mga tamang kandidato sa indang mga posisyon na dinadalaganan. So, daiman po na bayad ang pag-research. Ano po, siring man digdi sa muyang sabot sa indo sa DTI, kung igwa ka mong nalalabuan, pwede man mag-research, pwede man mag-message sa DTI official Facebook page para maintindihan ta. So mag-iwas po kita sa mga fake na informations, sa mga misinformations na nagkakalat. Ano po? Iyo po ini ang satuyang likayan ngunyan na mga panahon. Okay, sa Giraray, si Bem Romano Berango po ini, kang DTI Region 5, ang sa indong kaiba, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo na nagsasabing maging matalino, mapanuri, at malayang mamimili. Tandaan po natin, makapangyarihan ang consumer na may alam. Salamat, Sir Ben. Salamat sa mga nag-antabay. See you next Friday. Thanks God, it's Friday. Salamat. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB.